tu as mal à la mâchoire, ça te serre toute la nuit, tu as même jusqu'à mal aux joues et toute cette partie qui est super tendue, cette partie de la mâchoire de la bouche, ok, tout ça, la mâchoire, a un impact sur ça. Et si durant la nuit vous serrez tellement fort, vous pouvez même, quitte à avoir mal ici aux joues, et puis bien sûr toute la zone du cou. C'est ton cas. Lis la description et partage-le à qui serre les dents. Namasté.